Número 24. Buenos días. A partir de hoy se extiende por 2 horas la jornada laboral, es decir, de 6 a.m. a 6 p.m. La venta de muñecas inflables y robots está en apogeo. Queda estrictamente prohibido conversar o hacer chistes en esta empresa. Debemos estar a la altura que nos impone el mercado. De manera obligatoria, cada trabajador tiene que hacer 2 venias a diario. Al comienzo del día se inclinarán ante la imagen del Rey Supremo y al final del día ante el logotipo de nuestra institución, la Gran Calculadora. Los días festivos o de interés social serán celebrados en este recinto. Agradecemos a la voluntad divina por la oportunidad de festejar trabajando. El trabajador que acumule 3 llegadas tarde será expulsado de la empresa sin derecho a salario. El Rey Supremo es el tiempo. El trabajador que se enferme debe compensar el tiempo de ausencia con horas extras de trabajo. La productividad es nuestra mejor carta de presentación. Según las últimas investigaciones, el cuerpo humano puede ingerir su comida en 10 minutos, así que de ahora en adelante el tiempo para almorzar es de 15 minutos. Los minutos que sobren se utilizarán para cepillarse los dientes. Somos conscientes de la salud oral de nuestros empleados. Léase y cúmplase a partir de hoy. Nota: las personas que estén en desacuerdo con este edicto, favor comunicar su edad, peso y talla con antelación para encontrar su reemplazo lo más pronto posible. Edicto 1.